Ытык мааны ыһыах күнүнэн күндү нэһилиэкпит олохтоохторо, ыалдьыттар уонна ыччаттарбыт. Эһигини бүгүн Уйгу Быйаҥ ыһыаҕынан эҕэрдэлээн тураммыт, биһиги көмүс сүүтүк аатыттан биһиги нэһилиэкпитигэр, биһи нэһилиэкпитигэр саҥа тэриллэр музейга быйыл кыһын көмүс сүүтүктэр иистэнэн тикпит ат симэҕин бэлэх уунарбытын көҥүллэр. Бу үлэни биһиги быйыл кыһын бу Саха Республиката төрүттэммитэ 100 сылыгар анааммыт биһи нэһилиэкпит музейыгар бу түмсүү түмсүү аатыттан бэлэх уунабыт баһаалыста кэлэн тутаргар Кэскил Ньургун уолун ыҥырабыт. Бу турар түмсүү бу иистэни бука бары үллэстэн тиктибит. Үс улахан саамай улаханын тиктилэр Барамыгина Катерина Никифоровна, Руфова Людмила Егоровна уонна Афанасьева Клавдия Алексеевна. Уонна кытыытын, күрүөтүн, иннин-кэннин бары түмсэммит, үллэстэммит, кыбытыы ньыматынан тиктибит. Барҕа махтал буоллун көмүс сүүтүктэргэ! Ытыс тыаһа! Быйылгы ыһыах ыһыахпытыгар биһиги бу популярный программатынан оҥоһуллубут саҥа түһүлгэҕэ киирэн ыһыахтаан эрэбит. Онон бу түһүлгэҕэ биэс ураһа баар, биэс ураһаттан биир ураһа биһи аҕа баһылыкпыт ураһата онно кини ыалдьыттарыгар анааммыт бу чапараакпытын ат симэҕин кытта олбохтору тигэн бэлэхтиибит. Махтал. Барҕа махтал болохтун!